Cov yawg no muab ntab nruab hnub lawm. Leej twg nyiam yos ntab mas tuaj keeb, leej twg nyiam yos ntab mas tuaj keeb cov no mas muab nruab hnub li nruab hnub xwb. Tsis ntshai kiag li. Ua saum no dawb paug mas phem. Yawg no tab tom nce mus puag saum no. Puas zoo tiag. Muab xub no ces muab ob xub li na. Ib xub muab tag nrho tab sis qab thaij lawm. Pob phem pom lawm. Pob heev dhau, pom ntab mas ya thiab tsis tua xwb. Lub pem ncaj them hab yog. No ib zij. Lub pem ncaj them os. Qee zij ho lob sub lawm, dawb paug. Nkawd luag luag sub na. Xub no ntev dua xub nrad sub. Ntab mas ya nroo tej no xwb. Nroo xwb. Tau ib qho npaum no li. Cov nas puas tau muab nyuam? Hais cov nas pem na. Twb muab nyuam los. Koj ntau dua. Đi một ngày đường bà này. Đi một ngày đường bà này. Xya tug. Tab tseem ntxov kawg. Ua 10, 10. Xub no muab nws xub nram no muab nws yog. Rov qab pom ib xub no. Ua zoo tiag. Ib no nyuam qhuav 10 teev ntau 55, peb yos 40 ntau fub pom peb xub. Ua yog xyuas. Qee zib ho loj os. Muaj ntab tsis keej tsho li, tsis khwv khaub ncaws li. Ces muab li no xwb. Xub no xub thib plaub, no thib plaub kiag. Rau taws ces yuav nce. Ces yawg laub tus no ntag lawm. Sib rau tiam. Nce tus no. Koj tsis laus tus ntawd. Ces cuag liab na. Ua saum. Qhov no ntau ntsis qhov tas sub yom. Nyuam xya. Ua xub no loj tag kawg na, xub no xub thib tsib lawm. Nyob saum no Siab kawg thiab nraim them. Xub thwj tsib na. Yog no nyuam qhuav 11 teev ntau 49. Yog twb tsis muaj ib tawv tsoob twb pom ib xub. Muaj ntab tiag tiag. Ncho pa loj tiag tiag. Hauj lwm xwb. Xub thwj tsib na lauj. Puag saum no. Ncho pa loj tshaj li no. Ploj ntais. Ob tug. Txhob li tias ib tau qhib hlo na, ib tau dim pa hlo na. Twb tsis tau daug hlo xwb os. Koj ib loj ntsis cov nra sub. Rov qab pom ib xub thiab, xub no xub thib rau. Npaj muab xub thib rau na. Puag saum ub tsis ntoo. Ib xeeb mas mas me them. Loj tsawv na tab sis nraim tag xwb. Txhawb rau npua nruab hnub xwb. Ib no twb 2 teev mam rov qab pom ib xub. Ib xov tooj nqes los muab tau. Tab tom nqes los pem, tsis muaj pov tawm li mas ntab mas coob tiag tiag. Cia li muab li ntawd xwb na. Cuam kiag los na no tau. Cuam los a. Ua xub no xub thib xya, xya xub. Nyuam qhuav muab kiag tag ib no 3 teev nkaus. Xub dub dub tim no, loj ntsis xub tau tas muab tiag na. Qes. Cov txog 3 teev xwb muab xya xub diam. Muab xub no lawm, ua xub no loj kawg. Dab tshob saum no. Cov dawb dawb no puv yom, cov nas dab dam mas puv. Me me. Ua pas tawm tsis mus sau es. Pab tau tsis mus saud. Rov qab los. Mus. Dab los. Los kawg. Luaj kiag lub vaj tsoom na. Thau kiag lub ib tiag. Los tiag tiag yom. Los. Haib kawg, haib kawg, haib kawg. Los kawg.